Şimdi doğal botoks nasıl yapılır onu göstereceğim. İnanılmaz. Bunu yapabilmek için kendimi çok motive ettim ama gözümden yaşadım. Zehrin etkisi kendime kadar yayıldı. Bir iki saniye yeterli. Dişlerindeyse damaklarında. Ağlamıyorum. Ben bir süre sonra acı hissediyorum. Devam anladım. Ben bir şeyden getirdi arkadaşım ama şuraya kadar sağlık olur diye. Bu kadar yeter.